si Payuanda. Nakaistarda siya sa bulod. Bako mabagas sa pagmamalit. Dahil pa dahil ini si Payuan nakakapasintro. Dahil pa dahil nakakahiling daanin na darakulaon na building. Sinugo dahil ini ni Papa niya magpasintro. Ha? Sinugo ini ni Papa niya magbakal nin baga sa banwa. Sabi na kan ama ni Payuan, Nonoy Uwan. Suguhon ta ka daw magbakal sa banwa. Magbaba ka duman, bumakal ka ning bagas. Taday ako pwede magbaba sa banwa ta makulugan sa kuyang aray tiis. At tinugon siya kan sa iyang ama, ang Nonoy, magdumang ka sa banwa, kung makahiling ka ni na dakulo na tawo, diyan ka magbakal ning bagas. Siyempre, market ba? Dakulong tawo dyan. Iya baga. Di yun na. Patoy-atoy na da mga tugang si Payuan nagduduro dalagan da pababa sa banwa. First, excited First time, nagkukurukanta pa da. Sige niyang kurukurahon ning mababa ako sa banwa. No. Mabakal akong bagas. Dingo niyan, sakto da mga tugang Domingo. Saraudan baga. Sa apwera sa Saraudan ay burulangan pa yan. Delikado kung duman siya makaduman sa bulangan, ay tabako sa na matao ang maabutan niya, mariribok pa. Kan harani na da sa banwa si Payuan, naaagihan niya da simbahan, sakto da may misa. Di dinulok da ni Payuan, tamatawuhon ba may misa nakiisyosyo da siya duman sa simbahan, tamatawuhon, nag-ano dong iligdi. Hain daw ngayang bakalan digding bagas. Mahiling da ni Payuan supadi da, nagpapakumunyo na da supadi. Natanaw ni Payuan, tulong ngayon. Kinakan, maluto na pati ngayon. Baka na. Nagkusog-subot ni Payuan na talagang iyon na makakabakal na siya ng bagas. Madangog da ni Payuan mga tugang nagtaramda supadi. Ang sabi da kang padi, mga tugang, mga namumutang kong mga tugang. Ano tanang baba si Uwan digdi sa daga? Nadangog lang kayo ni Payuan ito. Beat nuts, Mr. Mac. How we do? Nadangog ni Payuan, sasabi kang padi, ano tanang baba si Uwan digdi sa daga? Sabi ni Payuan, pigaapod na ako. Duminalagan na ito pasiring duman sa altar kan simbahan. Luminuhod da ki Pader. May daradara niya da susanggatos pesos, sabi na ni Payuan, Pader, mabakal pong bagas. Ay talagang kung haputon man talaga si Payuan kung ano tanagbaba si Payuan. Ay mabakal bagas. Thank you so much kay Kim Binetes. Salamat sa pagbadara ng istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?